Bun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Bun, jadi langsung aja kali ini aku mau sedikit berbagi cerita ya, pengalaman kemarin pas aku sakit, atau bisa dibilang berbagi tips juga. Ini mengobati batuk yang membandel ya, atau kayak kering gitu biasanya kan lama tuh. Jadi kemarin tuh aku sakit Bun, 2 hari ya batuk. Biasanya kalau nggak diobatin tuh nyampe 1 bulan. Cuman kemarin aku coba ngeracik daun saga ini ya, yang udah dikenal banyak orang sebagai tanaman herbal, banyak banget manfaatnya. Antara lain untuk ngobatin flu, batuk, demam, dan bisa juga untuk sariawan. Nah, daun saga yang mau aku racik ini kebetulan jenisnya rambat ya. Katanya ada yang jenis pohon, cuman yang banyak ditemukan itu yang rambat gini. Nah, ini mau aku ambil beberapa helai, 13-15. Aku mau ambil secukupnya aja karena untuk 1-2 kali minum aja. Nah, ini di marketplace banyak yang jual ya Bun, dalam bentuk bubuk atau kering. Kalau misalnya Bunda mau nyari produk ini, klik aja link di deskripsi ya. Oh ya Bun, ini mitosnya ya dari nenek. Itu kita ngambilnya harus ganjil. Jadi kalau nggak 9, 11, 15. Jadi ini aku turutin aja ya. Tadi ngambil 13 helai. Nah, udah dicuci bersih, ini kita siapin air hangat. Kemudian kita buang tangkainya. Nah, setelah itu kita remas. Sebenarnya nggak diremes juga bisa ya, cuma nanti diemin lama gitu, diendapin dulu sekitar 15 menit biar dia meresap gitu kan. Nah, untuk daun 13 helai tadi airnya tuh 1/8 ya Bun, dikit aja. Nah, karena ini enggak disaring ya, kita ambil, kita pisahkan daunnya, tapi lebih enak disaring sih. Oke, kita cicipin Bun. Nah, ini rasanya ada manis-manisnya gitu ya. Beneran Bun, ini kayak ada manis-manisnya gitu, manis-manis daun. Tapi ya bisa diterima lah, enak. Oke Bun, terima kasih sudah nonton. Semoga bermanfaat.